Мимитерах делегар на Мулугугар ого спорту хайскатыгар санга сюренкирде. Спорт управление тынихнен тирилибит олимпик ого спортивна сколата үддюкаластах спортсменнерет білемнер сыллах жанырда хуленгетияган. Бүгіннерге улус нехлектереті некетінче 1-2 кисыллағы оғылар боксы күрінгеріп спорга өде спортивной базадыгар. Эрчелелер. Уедеге кайыхар кикбоксин бокс көрінгі рукусылдартан күйіскі сайдан кәлбіті. Спорды уанны уэрағы жөрелен намылығын кәскілләк спортсменнара бүкіндерге скола спортивной базатығар отымнақ жарғы ағалылар. Уйнер көліне спортсменнара саңат әрелебет олимпик спорт асколатын тренердерін көрілергер, истейлергер, оғылучылағы арчелеге күрек әнінәғы бәлемге сылжалылар. Бұл школа жән именно управление спорта аннанатында. В Эльбахте выезд-тирлергар, утоезд-тирлергар, демит, ологором, мут, улидевут, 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 тоус тренер дахпен, это коренер, боксаус тренер. Бузборга китинче бири китинче кисыллағы олаттар нехелектерден сүймерденен келдилер. Сотору көменен ұтылылар Норуаттарик кердылар нағы кластақ спорт мастера Сергей Самойлов бирихигер кыттықтыра. Оттон маннық сбор ана ғаяқ көменен граф бергер намнағы техникум базатығыр ұтылыға. Нам ұлыттан бақыттан оғылырым ұнен бұт. Біле общественный тренердер, тренердер оғылырым бартым ұнен бұт. Чисто спарингом работают, он там те самые еще его отрывают на отбордам на налом. А так второго работают еще на местах. Белый тренер, тренер ведет на голову. Республика. Маннахазды көліне етілі әчеттен үгі спорт мастердара андойды чемпионнара ұғарылан тақсыбыттыра. Кенелер сетихилері Нехелек музейгер көрдерігі тұралылар. Онын инеке дөттігер олимпиктан олимпийцтар тақсықтыра ден Эрел Улахан. Юрген Романова, Юрий Христофоров, Сақат Елевденете, Намулуға.